Sei iscrito all'università? Hai pochi impegni, hai famiglia. Quinto, maestro, no? Bravo, Dolce! Va bene. Posto. Bene, bene, dai, sei praticamente la teoria che non sta. Stai calmo. Al tavolo 7, Marcassa Leoni, arbitra Simeone. Al tavolo 9, Larin Futosi. Al tavolo 2, Colimbi Tomiato. Vira, vira la rete, vira la rete, vira la rete. Attenzione. I ragazzi stanno bravi. Vedi dove vado io? L'ultima porta a sinistra, prima dell'uscita, c'è la transenna, la sposti, quello era il nostro spogliatoio. Ora un po' meglio. Ma se sbaglio questo, dai! Stai vicino. Spostati, spostati. Sveglia Bruno, forza, dai. Perché non entra? Ma dai piedi! Bravo. Aspeta. Non avere fretta. Quando blocchi, beh, ma questo vero va avanti, va bene? Ale! Tempo, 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 forza. Saltare. Vincenzo Minato, arbitra D'Arpa, D'Arpa tavolo 3. Buono, Leonardo, buono, buono, oh, va bene. Oh. Tempo. Se esce la dico. Five. Tavolo 7, Crocco Cipriano Franco, arbitra Ceroni. Stai vicino, stai vicino. Era bruto el servizio. Perché ga 30 ani manco de mi, dai. E core destra, sinistra. Adeso xe na bela partita. Adeso qua si gioca, si gioca con la testa, si gioca con la testa, sì, vabbè. Bisogna avere i braccini. Adeso secondo me lui è salito, capito? Ma deve sfruttare questa scia. No, dai, ma sbaglio tutto, cioè, non si può vincere così. Concentrato, forza. Tavolo 2, Zucchero Bergamin, arbitra Olimpi. Olimpi, tavolo 2. Occhio adesso, dai. 2 minuti e fuori. Concentrati. Tempo, tempo, tempo. Oh, forza, forza. Devi ricattare, ragazzi. Forza, sta tranquillo. Forza. Ragiona, non anticipare, forza. Guarda la pallina quando arriva. Senza tensione, senza tensione. Forza, forza. No, no te fermare, no te fermare. No sta fermo, no sta fermo. No sta fermo, muoviti, coppa. Saltella. No stare fermo, forza. Lì. Occhio servizio, eh. Che palla! Dai, forza. Dai, concentra, dai. Una partitaccia, Claudio. Tavolo 9, Mosellin Barchetta, arbitra